Mai teteile n-ai lăsat, dar au tot fucking iuhit coar. Allegedly, hypothetically, we pull a human via spell. There's another good cheers. You're on with. Bitches, dehydration is killing me. Ühesõnaga jaa, teised peavad ka kohe ärkama, kell on 10. Sest et me läheme hobustega ratsutama. Au jau, mis ise? Tulin poes. Elu on liiga lühike, et mitte ratsutada, ratsutage inimesed. Jo vlog, ühesõnaga hetkel me jõudsime tagasi. Käisime korra poes ja hobustega ratsutamas, mis oli fucking äge, ma soovitan kõikidel minna. Hobused on tõreded, loomad, need on väga tundlikud kus juures. Ühesõnaga jah, ja praegu allegedly, hypothetically võibolla hakkame püssi laskma. Võtaks nagu toetada. Ma toetan. Ja boi! Aga jah, me läheme 7. praami peale ja siis me läheme Pärnusse. Aga piipre ka siia üssi käest. Ärp läheb saad ära. Crying for clickbait. Palun jätke lait. Ciao, hiiuma! Ja boi! Me läheme praamil. Sõidame nihi Pärnusse. Kaif! Lähen praegu linna. Ma lähen ühe sõbraga kokku saama. Ma tahtsin tegelikult sellest rääkida, et sorry, et ma pole vloginud, sest et kui ma olen kodus, ma jõudsin hiiumalt koju, PTV, nii hea vlogger. Aga mul ei ole lihtsalt millestki vlogida. Täna jõuma. Kõppi mõrnad. Aigen, mulle homme kooli. Jammu, arkad üles ja vaatud, mida sõbrad on teinud nagu. Mitu handi? Siin on nagu paar teksasid ja siis on sink. Kes fucking ostab veel parankasid? Tehke mulle selgeks. Need ei anna sulle mitte midagi. Need on lihtsalt mõtetud. Siin on mingid moi selle peal. Okei, see on võibolla veel põnevam on ju, kui nagu mitte midagi on ju. Aga nagu ei. Nagu jaa või ei või? Ei! Öelge, mis on pildil sarnast. Polegi mitte midagi sellepärast, et ma olen trash. Hola, senorita! Uno tequila! Siis kui tuleb sõpradega lit õhtu. Alati toeta Eesti kultuuri! Fun. It's Popo's birthday. Oh, for fuck's sake. Hi, Popo. How you doing? I'm fucked up. We're going to Turb. Going to the club. Yes. Girl, we're gonna get lit because I'm not even kidding. The time is fucking 9 in the morning. Fun. Tere, sõbrad. Või peaks ütlema head aega, sõbrad, sellepärast, et sellega lõpeb 4. vlog. Ma loodan, et teile meeldis see. Pange palun subscribe, pange palun like, minge jagage võibolla kellegagi, kes sooviks sellest videot näha. Ja ma ei tea,